Ya, tabi peninga, tabi bala mayuh. Semua kita ke rindu mendingka ensera tuai ke dikeluarka ari RRPK kitai tu ke sekali tu. Ensera Jubang baru udah abis didinga kita. Jalai aku diatu mindah baru ngiga ensera bukai dikena merindang kita. Aku bisi tetemu ka siti bup iya ke ditulis William Duncan. Tu nya tadi ngenang siti cherita ke benama Menteri Adi. Nyadi cherita Menteri Adi tu dikeluarka Borneo Literature Bureau dalam taun 1963. Lama cherita tu udah kumpu baru ada maya nya. Nyadi cherita tu nya tadi uhh nelusur pengingat William Duncan Tumpu orang kedang berasal ari Sungai Kelampai di Sebetan Saratok. Ok awak ke kita lalu ninga bekeni ko ensera Menteri Adi tu. Nyadi dulu kelia bisi orang siku iya ke gagah sereta berani ati malas parang. Nama iya Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Iya tu tadi anak lalai Kumang seduai Sempandai. Kumang tu orang Gelong iya tadi ngelentik nakong Batu Besundang. Menyadi Tutong Ulup Demong Bujang Lamandau Gendang. Lamandau Kesindau Lama Bujang. Nyadi Sempandai nya orang nguan menua Sungai Buloh. Sungai Buloh tawai bekeberai tabur urai mau gempana. Lebuh iya agi mit, Menteri Adi tu endang udah berupai kering sereta gagah. Orang mayuh maya nya kelia alit enda rati laban anak mit tu tadi enda baka anak bukai. Iya nadai sebaka pengering sebaka pemerani enggau orang laban iya lebih agi deh. Sida bukai tadi enda tetapatka pengering enggau pemerani iya. Iya suah bendar ku jeritan tadi tak nemegal nempegal ngereja pengawa iya ke enda kala dikereja orang. Nyadi maya nya menya bisi indu siku iya ke benama Endu Takang Temiang Jera Kela Kela Nunga Kenanga Dula Penyepuh. Puchung besabung mua penampung seput kitai mayuh. Endu Takang Temiang Jera tu Enda lentang ati ke anak mit nya. Nya alai iya alu begedi ke iya tegal pengering enggau pemerani anak mit nya bangat lebih ari enggi orang bukai. Nyadi indu tu nya tadi bini Sempandai Langit Nya alai iya nya tadi. Ngiga jalai iya kena manah dikena iya munuh anak mit tu tadi. Kena iya munuh menteri adi. Tang pengawa iya ke jai nya tadi dipejalaika iya endang tak Bebendar meh iya ngereja pengawa ke ulih kereja iya ka kena iya munuh menteri adi nya. Lalu orang di langit din nadai nemu pengawa iya nya. Laban pengawa iya nya sigi dikereja iya kediri dipelalai ke iya ari orang bukai. Nya alai malam siti endo takang temiang jera nurun ke dalam dunya tu iya. Nganjung ular ke besai sereta bisa ngagai endur Menteri Adi nya ke agi gali tinduk. Kebuah iya nganjung ular nya awak ke tau nganu anak mit nya lebuh iya tinduk. Nyadi lebuh maya nya tadi umur Menteri Adi tu baru tiga taun. Tengkaung tutup tudung temilah besi. Bujang lantang berani. Nya aka iya. Lalu sama tinduk enggau iya dalam bilik ke alai Menteri Adi tu tadi. Nyadi Bujang Tengkaung tu tadi takut bendar meda ular besai dua iku nya. Iya lalu megau orang mayuh iya tadi madah ke bisi ular. Datai ba peninduk seduai iya Menteri Adi. Ninga nyawa iya tadi tenyuruh-ruh dia sida sebilik enggau orang bukai tak lalu begau orang tadi. Orang kena ngibun seduai menyadi nya pen lalu beguai ga belanda ke iya. Lebuh orang datai dia. Sida iya endang udah meda Menteri Adi tu nyekak lekung ular dua iku nya tadi. Siku ari kanan siku ari kiba iya. Udah nya ular dua iku nya tadi tak lalu sama mati. Sengkilung bangkai seduai iya ngenjing berupuh ba semak uyut iya dia. Sida serumah iya nyau chapuh riuh begau meda penyelai utai ke nya tadi. Lebih agi meda bangkai ular dua iku nya. Aaa lama ku udah nya tadi alai Menteri Adi mali tebuka pantang belulang mali aaa telenga nya tadi pan nyau besai sebesai ga iya, iya nyau berengkah belajar ke semua penemu. Aya iya ke benama Sanggul Labung datai ari menua sida iya di Tuchong Biru Nakong taja begemung munyi tempukung sarang gamang. Ngajar iya bekeni ke gaya orang bejalai dalam babas bechuan ke matahari, bechuan ke bintang enggau bulan ti maya malam. Iya ngajar Menteri Adi nya tadi bechuan ke bukit kayu enggau randau ke tumbuh di babas lebuh nadai matahari dipeda di langit da dian. Nyadi aya iya ke benama Kumpang Pali datai ari menua sida iya di Batang Teras Penguji enda ruji mesai Tekis abi beliung kabang nya ngajar iya jalai bibat. Gaya ajat enggau macham jalai silat lebuh bamuk ngelaban munsuh. Nyadi aya iya ke benama Tutong Bujang Lemandau Genang, Lemandau Kesinau Lama Bujang nya ngajar iya gaya numbuk ke sangkuh, numbuk ke berayang enggau semua senyata bukai ke tau ditumbuk ke. Lalu ngajar iya jalai ngaga senyata nya kediri empu. Siku agi aya iya ke benama Bujang Geliga Tandang. Datai ari menua sida iya depugu tunjang pantu bepugu mayuh tunjang di bukit taju entelit baka ke nyentuk ke langit bulang-ulang. Nyadi iya tu nya ngajar iya nebah kesuling, nebah engkerebap, nebah sape enggau mayuh agi utai bukai. iya ke tau ditebah. Aya iya ke benama Sempurai Munti Gerai Lancham Desimang, Bungai Nuing Manuk Biring Desabung Mali Lengang datai ari menua sida iya di Panggau Libau Lendat Debiau Daun Isang. Bungai Nuing ngajar iya semua macham utai bukai ke apin dipelajarka iya ari kaban aya iya ke bukai. Nya alai tak chukup meh utai dipelajarka Menteri Adi tu tadi. Lalu orang pia ga lalu ngajar iya pan ne nyu mayuh semayuh laban tiap iti utai ke dipelajarka iya siku. Nya alai laban orang ke endang sigi tak sama bela besaup ngajar nembiak nya tadi. Madah ke iya jalai ngereja pengawa tu pengawa nya tak genap pengawa dikena ngidup kediri sigi diajar sida ngagai iya magang. Nadai orang bukai rambau nya menya bisi sebaka enggau iya ba pemandai pengelandik pemintar enggau penemu. Iya ke sama macham leman utai. Laban semua orang ke madah ke iya ba semua jalai ngereja utai endang dipilih sereta datur sida iya, sida indai iya sereta enggau sida kaban iya. Kaban ibu iya mega sama ampit magang ngajar iya. Lebuh umur Menteri Adi Mali tebuka manggai 20 taun, iya pan nyau Bujang Raya agi iya. Nya alai hari siti ku ensera tuai, iya tu bejalai ngagai endur sebengkah iya ke sunyi bendar. Lebuh iya bejalai dia, Iya rembus ba jalai pampang dua. Iya lalu bediri ngetu ba simpang jalai ke betumpu dua nya tadi. Dia iya berunding ke macham utai utai leman utai maya nya. Iya lalu berunding mega ke pengawa diri ke dudi hari ila. Aaa lebuh iya nya tadi bediri ngenua dia. Dia deh menteri adi tak peda ke indu dua iku bejalai mansang ngagai iya ke bediri. Lebuh seduai nya datai senentang iya, seduai nya lalu ngetu nyadi nama seduai nya tadi siku Kumang Penginang Dulang Penyepuh Sudan Ngembuan Langkau Kambuh. Pangan iya siku nya tadi, Sudan Maria Intan Ganggam Lengan ngatur tempan tukul pegai. Kumang mali rindang nyikap barang macham utai. Nya orang ka ngembuan putan ruan bungai. Kena iya ngaga mensia bansa kitai baru tau bejalai ke belundai lubah nyingkang. Gamal indu dua iku nya tadi amat bajik endar. Patut mah ngumba ka nama seduai iya. Nyadi Kumang Penginang Dulang Penyepuh nya lalu ai mai Menteri Adi Mali Tebuka bejalai nitihka iya nengah jalai raya ke luas sereta luar. Mayuh bendar macham bunga iya ke tumbuh nisau jalai nya tadi nyau manah-manah. Dipeda bunga adi. Udah nya Sudan Maria Intan ke bejaku lalu mai Menteri Adi nya tadi bejalai nitihka iya nengah jalai simpang siti ga. Nyadi jalai siti tu enda berapa manah ka bisi-bisi batu begerugu betekang besai sebelah tengah jalai lalu mayuh mega lubang kebung sebelah nya dia. Duri unak enggau macham utai bukai ke tau. nganu nyawa kitai nya tadi ku jerita endang iya mayuh bendar tumbuh nisau jalai nya. Tang deh Sudan Maria Intan tu tadi bejaku madah ke iya taja jalai nya enda manah tang iya tau mantai ke pemanah nasib iya dudi hari ila. Nya alai Menteri Adi mali tebuka pantang belulang mali telenga lalu berundingka bagi jalai ke deka ditengah diri. Nyau kelama-lama iya berunding lalu bejalai nitihka Sudan Maria Intan. Iya enda betatika jalai ke dipadahka Kumang Penginang Dulang Penyepuh. Taja jalai nya manah sereta alus lalu pia mega luas. Nyadi gamal seduai tu tadi jauh bendar ga Kumang Dulang Penyepuh nya bajik ari Sudan Maria Intan. Tang iya nya enda ibuh ke nya iya. Iya semina berunding ke jaku indu nya ke madahka Nasib iya deka tebantai dudi hari ila, lalu iya deka ngasaika diri mayuh pengawa ke diketauka iya. Lalu iya endang beniat kenyau hari iya agi mit menya iya tu tadi endang sigi besai ati Menteri Adi tu. Laban tuju niat iya nya tadi endang ka ngereja pengawa ke berat, pengawa ke kasar tau pulai ke penguntung mensia mayuh. Iya endang nemu ti iya nya tadi niti jalai Sudan Maria Intan tentu iya deka betemu enggau penusah ke enda disadang. Tang meh jangka ati iya tadi balas enda tau nadai pemanah. Ya, nyalai bala mayuh au minta ampun aku. Aku mai kita ngetu ba genteran ke terubah tu ke sekali tu ditu ngenang pasal siku orang ke gagah berani tu ke benama Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Ke ngiga penemu betemu enggau indu dua iku. Nya alai ba tusun kedua ila kitai ngenang ensera tu ke ujung agi. Nyadi ka penudi tu aku minta ampun au laban uhh jaku aku tu da dinga kita ne nyau ukai munyi jaku ku ngelama tu laban aku tu nya ke bendar enda tentu nyamai pendiau asai ke ka renga-renga enda nemu mengka nya nyudah. Ketegal ke udah lepas gawai tu tadi kini tau ke nya ndai iya sigi datai sebarang maya renga ke bansa tu. Ok minta ampun aku au enti jaku aku enda entu terang dinga kita aku arap kediri gerai nyamai ba tusun ke dudi nyadi ila. Mupuk dulu aku. Bye bye.